بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниялги халкъги бижизегӀанго цебе алжанги бижун букӀанила, жужахӀги бижун букӀанила кӀиябго. Гьеб алжаналъеги жужахӀалъеги кӀиябго бакӀалъе кӀиго тайпаги букӀана. Аллагьасда жиндир азалияб гӀелмуялдаго, цебеккунго Аллагьасда рижилалдего, цояб жиндие мутӀигӀлъи лъалеб, цояб жиндие гӀасилъи лъалеб. Цин гӀадамалги дуниялги бижилалдего бижун букӀана алжан-жужахӀ кӀиябго рукъ. Доб мехалъго лъалеб букӀана Аллагьасда азалияб гӀелмуялдалъун нилъ рижилалдего кисев алжаналъе, кисев жужахӀалъе. Ай, жинца малъараб гьабулев, гьабуларев чи лъалев вукӀинарищ гъосда? Гьеб кӀиябго рукъ бижаравги, алжанги жужахӀги, гьеб кӀиябго тайпа бижаравги, Халикъ, Маликлъун жив вугев БетӀергьанасул ихтияр букӀана. Цинги ихтияр букӀана жо ккола гъосда щай гьабураб абун лъицаха абилеб. Дуниялалда мутӀигӀлъийилан халкъалда амруги гьабичӀого, аварагзабиги ритӀичӀого, доба гӀилмул азалалдаго жинде мутӀигӀлъи лъалеб агьлу алжаналде риччан тезе, жинде гӀасилъи лъалеб жужахӀалде тӀамизе кӀолаан букӀара Аллагьасда. Аварагзабиги ритӀичӀого, тӀахьалги рещтӀинчӀого, цебеккунго азалияб гӀилмуялдалъун лъалеб буго гъосда, лъица щиб гьабизе бугеб, лъица малъараб гьабизе бугеб, гьечӀеб, цебеккунго балъго гьеб жо лъалев вукӀиналъ. Аллагьас гьедин гьабичӀо. Гьедин гьабураб ани, жужахӀалде тӀамураб агьлуялъ дагӀба базе букӀана: «Я нижер БетӀергьан Аллагь, дуца нижеда кигӀан захӀматаб жоялдалъун амру гьабун букӀараб аниги, нижеца дур амру тӀубалеб букӀана. Дуца ниж жужахӀалде кин тӀамурал? Гьадал цоял жодеца гьабураб жого гьечӀого алжаналде кин риччан тарал?» Гьадин жужахӀалъул агьлуял дагӀба базе букӀана Аллагьасда. Алжаналде риччан тараздаги лъалароан букӀараб, жал Аллагьас алжаналде сундалъун риччан тарал. Сундалъун жал мустахӀикълъарал алжаналъе абун гъоздаги лъазе букӀинчӀо. Гьеб кӀиябго агьлуялъул рагӀи къотӀизеги, гьел мукӀурлъизеги, гьел мукӀур гьари Аллагьасда тӀадабги гьечӀого букӀагоха. ТӀадегӀанав Аллагьас гӀадилав вукӀиналъ, халкъалде аварагзаби ритӀана, тӀахьалги рещтӀана. Гьел аварагзабаца жодеда амру гьабураб жоялде я гьез нагью гьабураб жоялде ракӀ гьетӀун, ракӀалъ гьеб къабул гьабизе халкъалъе къудрат кьуна. Ай цояб бищизе кверщел, ихтияр кьуна. Аллагьас малъараб лъикӀаб жо гьабизеги, гьабуге абураб квешаб жо тезеги хӀалтӀулъиги кьуна Аллагьас. Цояб тӀаса бищизе нилъее гӀакълу, лъайги ихтиярги кьуна. Инсанасда Аллагьасул таклиф хурхулеб бакӀ гьеб ихтияр буго. Таклиф ккола гьанже нилъеда, гьаб щай дуца гьабура, гьаб щай гьабичӀеб абун, лъикӀа гьабуралъухъ кириги, квеша гьабуралъухъ мунагьги нилъее кьолеб жо, гьале гьагъаб нилъер ихтияралъул къадаралда буго. Чан проценталда, кигӀан къадаралъ нилъеда лъикӀаб жо гьабизеги, квешаб жо тезеги нилъехъе ахтар Аллагьас хӀалкӀолъиги ихтиярги кьун букӀараб, гьелъул къадаралда буго Аллагьас нилъее кири кьеги, гӀазаб кьеги, алжанги жужахӀги. Аллагьас гьел аварагзаби ритӀун хадув, лагъзадеридаса гьеб ихтиярги чукӀизе гьабичӀо. Гьанже гьаб ихтияр кьун, тӀаде аварагзабиги ритӀанаха цинги, тӀахьалги рещтӀана. Гьеб мехалъги гъобго ихтиярги хӀалкӀолъиги нилъехъ тана Аллагьас. Гьел ритӀун хадув, эздаса ихтияр чукӀизе гьабуни, кинабго жиндир фигӀлу-хӀикмат, маслихӀаталдаса бахъун кколарев Аллагьасул аварагзаби ритӀилъун бугеб фигӀлу жиндилъ пайда гьечӀеб гӀададасеблъун букӀинаан букӀара. Гьанже ритӀун аварагзабигун, рещтӀун тӀахьалгун, щиб лъикӀаб гьабе, квешаб те абун нилъеда малъизеги малъун. Амма малъараб гьабизе щибниги нилъехъ ихтиярго гьечӀеани, Аллагьас гьабураб жо гӀадада букӀинаанила букӀараб. Щибниги жо гӀадада гьабуларев Аллагьас, гьеб жо гӀадада гьабуралъун ккезехъин гьечӀищила. Щай Аллагьас как бай, кӀал ккой, цинги гӀадамасе зарал гьабуге, бикъуге, хъамуге абун щай абураб? Абизе аварагзаби щай ритӀарал, тӀахьал щай рещтӀараб? Доб гьабизеги гьабе абураб, те абураб тезеги щибниги ихтиярги нилъехъ гьечӀого. Гьеб ихтиярги нахъе босун гьеб жо гьабун букӀарани, щибниги жо гӀадада маслихӀат гьечӀого гьабуларев Аллагьас, гьел аварагзаби ритӀиги тӀахьал рещтӀинги гӀадада гьабураб жолъун букӀинаан букӀараб. Значит, гьеб гьедин гьечӀо. Ихтияр тун буго нилъехъ. Цинги цо чияс абуларищха, цинги жив гьадинан вукӀине Аллагьасги хъван букӀаго, жинда щиб гӀайиб бугеб? Кив жив кӀанцӀилев Аллагьас хъвараб жоялдаса абун? Цинги гъуб рагӀи гъосул битӀараблъун ккечӀоха. Цинги лагъас Аллагь цохӀо гьавиги, жиндихъе витӀарав авараг ритӀухъ гьавиги, унго-унго, ракӀ-ракӀалъ къабуллъун тӀаса бищараб мехалъ, принимать гьабуна ас ракӀалъ. Унго-унго, стопроцентно къабул гьабуна. Аллагьас жинда амру гьабураб жо тӀобазе къасдги ас гьабураб мехалъ, Аллагьас гьев лагъ, Аллагьасде жив гӀагарлъулел гӀамал гьаризе тавфикъ кьун, лъикӀал гӀамалазде тӀовитӀула. Гьелдалъун гьесие Аллагьасе тӀагӀат гьабиги бигьалъула, шайтӀаналъ гьалаг гьавиялдасаги цӀунула. Лагъас Аллагь цо гьавиги, жиндихъе витӀарав авараг ритӀухъ гьавиги, унго-унго ракӀалъе къабуллъун, ракӀ гьелда гьетӀун тӀаса бищичӀони, загӀипаб буго иман. Унго-унго ракӀ-ракӀалъ къабул гьабулечӀо гъос, тӀаса-маса гурони. Аллагьас гьев шайтӀаналдасаги цӀунуларо, лъикӀал гӀамалазе гьесие Аллагьас тавфикъги кьечӀого, гьесдаса жив Аллагьасдаса рикӀкӀалъулел гӀамалалги загьирлъула. Аллагьас жиндие бокьани лагъ лъикӀлъиялде тӀовитӀула, жиндие бокьани лъикӀлъиялдаса къосине гьавула абураб магӀна бугел аятазул магӀна, гьале гьаб нилъеца бицараб магӀна буго гьелъул. Аллагьас ихриялдасаги вахъун, цинги бокьухъе бокьарав чи мунагьалде, бокьарав чи тӀагӀаталде вачунин габурги ккун, щибни гъосухъе ихтиярги кьечӀолин абураб магӀна гьечӀо гъол аятазул. Гьединлъидал лагъас лъикӀлъи тӀаса бищани, гьебги Аллагьасе бокьиялдалъун букӀуна, амма Аллагьас бокьизе гьабиялдалъун букӀунаро. Гьале цо тонкость буго Аллагь гьоркьох. Лагъас лъикӀлъи тӀаса бищани, гьебги Аллагьасе бокьун бищараб жо букӀуна. Бокьизабун гуроха. Лагъас лъикӀлъи тӀаса бищани, гьебги бокьизе гьабиялъун букӀуна. Бокьиялъун букӀун, бокьизе гьабиялъун букӀунаро. Лагъас лъикӀлъи тӀаса бищиги, квешлъи тӀаса бищиги Аллагьасе бокьичӀого лъугьунеблъун бугони, Аллагьасе бокьичӀеб жо Аллагьасул мулкалда жани лъугьинехъине ишха? Ой жо букӀунареб жо бугелъулха. Аллагьасе бокьичӀеб жо лъугьунарин абураб магӀнаялда абулеб жо буго, доб гъос квешлъи тӀаса бищиги, лъикӀлъи тӀаса бищиги Аллагьасе бокьун букӀуна, Аллагьас бокьизе гьабун букӀунаро абураб жоялъул магӀнаха. Лагъасе квешлъи бокьи Аллагьас бокьизе гьабиялдалъун бугони, Аллагь квешлъиялда рази вукӀин бачӀуна. Аллагь квешлъиялда разилъуларо. Цо назмуялъул рагӀаби ругел гӀадин, лъикӀабги квешабги бижананиги, лъикӀаб, квешаб пишаялда разилъуларев. ХӀалбихьизе квешлъи бижананиги, квешлъи гьабурасе гӀазаб бицунев. ХӀасил щибха ккара? Лагъасдаса Аллагьасе бокьичӀеб жо лъугьине рес гьечӀо. Аллагьасул амруялде гӀасилъи лагъасдаса лъугьине рес буго. БокьичӀеб жо лъугьине рес гьечӀо, амма гӀасилъи лъугьине рес буго. Гьанже гъоб Аллагьасе бокьун гуро лъугьунарелъул гъоб гӀасилъи Аллагьасе ишха бокьулеб абураб суал баккиларищха? Бокьи батӀияб жо кканаха, разилъи батӀияб жо кканаха. Аллагьасул амруялде мутӀигӀлъаравщинав чи Аллагьасе бокьиялдеги мутӀигӀавлъун вукӀуна. Аллагьасе бокьиялде мутӀигӀлъиялда тӀад Аллагьасул амруялде мутӀигӀлъи бачӀунаро. Аллагьасул лагъзадерие бугеб сагӀадат, шакъават, ай талихӀги, талихӀ къосинги, Аллагьас амру гьабураб жо гьабиялда бухьараб буго. Гъоб буго, нилъ Аллагьас малъухъе хьвадиялда базабураб жо буго. Аллагьасе бокьиялда рекъон ккеялда бухьараб гьечӀо. Цинги инсанасул ракӀ лъикӀлъиялде, квешлъиялде гьетӀиялъул къадаралда, гъосул ракӀ лъикӀалде, лъикӀаб жо гьабиялде, квешаб жо гьабиялде гьетӀиялъул къадаралда, инсанасдаса жал загьирлъулел лъикӀалниги квешалниги гӀамалал ТӀадегӀанав Аллагьасул нилъедаса гъаибияб, балъгояб хазинаялъул гӀаламалдаса нилъ жиндилъ ругеб гьаб гӀаламалде, дуниялалде загьирлъулел гӀаламатал руго. Лагъасда Аллагьасул азалияб хӀукму жиндие сагӀадат бугеб я шакъават бугеб жодедалъун лъалел гьел гӀаламатаздалъун лагъасда Аллагьас жиндие лъикӀал гӀамал гьаризе тавфикъ кьун, гьел гьаризе жиндие бигьалъун бихьараб мехалъ. Жив талихӀ бугевищ вугев, талихӀ гьечӀевищ вугевали лъалел признакал рукӀунищ? Гъосда бихьараб мехалъ, цинги лъикӀаб жо гьабизе лъугьана, данде билълъана гъоб. Квеша жо гьабизе лъугьана, цо квалквал ккана. Яги лъикӀа жо гьабизе лъугьинчӀониги, цо лъикӀа чи данчӀван, цо бакӀалде ккун, лъикӀлъиялда гъорлъе ккана гьав. Цинги гъодин квешлъиялда гъорлъе ккечӀо. Гьаб бугилаха гӀаламат чиясул талихӀ букӀиналъеха. И гӀаксалда бугони, хӀукмуги гӀаксалда бачӀинарищха? Цо лъикӀа жо гьабизе цинги ракӀалдаги буго, лъугьунеги вуго, цо гьаб квалквал ккун, цо гьаб квалквал ккун, данде билълъун гьечӀо, квеша жо гьабизе ракӀалдаго гьечӀого, цояб данчӀван, цояб данчӀван, квешлъиялда гъорлъе кколев вуго. Доб шакъаваталъул гӀаламатха, талихӀ къуйналъул гӀаламатха. Гьеб лагъасда жив сагӀадаталъул агьлулъун вукӀин лъалай мехалъ. Лагъасда жив гьелъул гӀаксалда вихьараб мехалъ, гьев шакъаваталъул агьлулъун вукӀинги лъалаха. Аллагьас нилъ сагӀадаталъул агьлулъун гьареги, гьелъул сагӀадаталде нилъ рачунел гӀамалазе Аллагьас нилъее кверги бакъайги. Шакъават, талихӀ къосиналъул агьлулъун Аллагьас нилъ гьаругеги, гьелде рачунел гӀамалалдаса Аллагьас нилъги цӀунеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.